Гүлнар Шамшиева әпкеміздің бір өлеңін оқып берейін, табыламыздар. Кәусар жағасы құлпырған бояу. Бәрі ұйқыда, сен ғана ояу. Сағыныш самалы тербелді баяу. Мұстафа саған қалай жетемін. Алау таңда аспанның асты айналды бүгін. Қылышы жырдың қайралды бүгін. Көңілім дауыл ойранды бүгін. Мұстафа саған қалай жетемін. Ғашықтық оты қақтады бүгін. Жарылды жердің шақпағы бүгін. Жұлдызым неге ақпады бүгін. Мұстафа саған қалай жетемін. Жеріме түстім күрсініп қана. Қайта құралдым мың сынып жаңа. Өксік өкініш тіршілік тола. Мұстафа саған қалай жетемін. Күн көзіне ерген гүл секілді. Жұпар мен орадым жыр жетімді. Сұлу көркім әлемге көрсетілді. Я Расул саған салауат. Алаудаңда есімді білмей жандым. Сұр өмірді өзіңсіз сүрмей қалдым. Соғысып қап қайғыға гүлдей жандым. Я Расул саған салауат. Үмбетім деп төгесің жасыңды күл. Сағыныштан бұл жасым жосылды бір. Табаныңа қояйын басымды бір. Я Расул саған салауат. Жұпарым жүрегімді қозғап кетті. Қыс тірлік қаперімде жаз боп кетті. Шапағатын шертті ме саз боп шертті. Я Мұхаммад саған болсын бар жақсылық. Парасат сұлу келбет сенде қандай. Кәусәріңе жете алмай шөлде қанбай. Ұшайын дүние деген жерде қалмай. Я Мұхаммад саған болсын бар жақсылық. Періштелер айналған құжыраңда. Мәдинаға жете алмай қызығанда. Алматының батады сызы жанға. Я Мұхаммад саған болсын, саған болсын бар жақсылық.